director general del Instituto de Educación Superior Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, omoakãva ñane retã Paraguái tuichakue javeve ha avei ambue tetã rehe. Ha'e ningo ojeokupa ha ojepreokupa maymaite ñane retãygua rehe oipotágui oikũmby hekopete guarani ñe'ẽ ha oipuru hendaichaite hembiapópe ha taha'e ha'ehápe ha'éva ñane guarani ñe'ẽ. Ehasána ko'ág̃a tu profesor ha embohasami chupe ne ñe'ẽ. Mba'éichapa maitei horyvéva peẽme ko asaje ipiro'ýva, hakuvýva, aime ko'ápe ko ita guasúpe ha ame'ẽ maitei horyvéva líder karai Luis oĩ rehe ko aty guasúpe, mbo'ehára Timoteo, ha'e oñangarekóva hína tekombo'e rehe Ministerio de Educación y Ciencias rérape ha pe tembikuaajára Federico González Escobar, penendive omba'apo avei kuñakarai mbo'ehára katupyry Herminia Rivas de González ha'e omba'apo omyakã Ateneo rembiapo ko yvyja'u ha avei oĩ ko'ápe mbo'eharakuéra pepegua, oĩ mbohapy hína, mbo'ehára Freddy, Liz ha Cecilia. Mbohapyvéva upéicha omaitei horyvéva. Peẽ pemohu'ã pembo'esyry kua ypy, pe curso básico, ha ápe oĩ hína mokõi avei yvyja'úpe omohu'ãva iñemoarandu guarani ñe'ẽme mbo'ekuaahára. Peẽme pemohu'ã mbo'esyry kua ypy ha chupekuéra oikóva chuguikuéra mbo'ekuaahára, ajerurese chupekuéra peẽme g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã. Peguerekóma kuatia pende pópe. Ha tuichaiterei mba'e ko jajapóva ko asajépe ko'ápe penendive, pende rekohápe, pende rógape. Ahendu kuñakarai oñe'ẽvo oje'i he'i ndaorepu'akái, ndorogueropu'akái, oremboriahu. Ha mba'épe Ateneo rupi peẽ peguerekóva ko'ápe pende rógape, peñemoarandu hag̃ua pende rekohápe. Tekotevẽ'ỹre pesẽ ko'águi ha pe iporãvéva ikatuhápe peẽ voi pene rembiapo rupi pemoañete ko mba'eguasuete ápe itaguasu ñaimehápe ajéva. Ha ame'ẽse upévare che aguyjevete ko'ápe mbo'eharakuéra omoakãva hína ko'ápegua mbo'esyry penendive, mbo'ehára Federico-pe ojepytaso rehe, oñembopy'aguasu ha'e he'i aháta amba'apo hendiekuéra. Ha añetehápe he'i haguéicha oje'i líder avei hembireko Térã mokõi ary, dos años, ndahetavéiramo, mbo'ehára Liliana, Lilian pe che aikuaáva ichupe, he'i che ág̃a iporãite va'erã niko peichahápe amoite Paĩ Tavyterã rekoha rupi, toñemoñepyrũ avei peteĩ mbo'esyry, peteĩ curso guarani ñe'ẽ rehegua. Ha ohasávo ohasa umi ára, upéi oúkuri pe mba'asy ruvicha pe ijetu'uete va'ekue ñanendive ha pe ariremíntema ápe Sandra ohai chéve, he'i chéve mbo'ehára Lilian oipotákuri ahai ndéve aikuaase ikatúnepa ore roñemoarandu guarani ñe'ẽme ha peichahápe roñomongeta ápe mbo'ehára Federico, mbo'ehára Herminia ndive. Ha mokõive omoneĩ ha he'i hikuái ikatutaha ou ko'ápe pende apytépe, pende rekohápe. Ha péicha avei oĩ peteĩ aty ambuéva avei ojapóva péva pe tembiapo Pedro Juan Caballero-pe. Péicharamo pe mba'eguasuete oñemoañetéma peẽ ko'ápe pende rógape pehupyty, he'i haguéicha avei mbo'ehára Federico pemba'apo pyhareve guive asaje ka'aru peve kane'õ'ỹ rehe ha ág̃a pehupytýva pene mba'e. Ha pende syva ry'ái repykue hína. Ha ndaha'éi oñeme'ẽ reíva peẽme. Ha heta peñeha'ã ha peichahápe pehupyty pe mba'e porãite. Hi'ã va'erã peẽ peimeháicha ko'ápe, pene mbarete, pende py'aguasu, pende py'arory ha peñemboja ha pembojoapyve. Kóva ko pemoñepyrũva. Ikatu hag̃uáicha mokõi mbohapy ary ohasa rire, ñañombyaty jey ko'ápe ha ñeme'ẽtava peẽme ko'ápe mokõi ñane irũnguéra ogueraháva kuatia'atã licenciada oikóva chuguikuéra. Upéicharamo oĩ pende pópe, oĩma ko'ápe líder omoneĩva, oĩ ko'ápe mbo'ehára Timoteo oikuaa avei ko tembiapo ojejapoha ko'ápe pende rógape. Oikuaa ha'e ko'ápe pemba'apoha peteĩ ára pukukue javeve, ndaiporihápe pe vai vaínte, péicha péichante. Ha pe iporãvéva, ápe peẽ voi ikatu rehe peñehekombo'e umi mba'e ipyahúvape. Umi mba'e peikuaáva peẽ apegua voi, umívango peẽmante peikuaa. Ápe líder peñahenóita mbo'ehára Federico, ha'e tombo'emi ñande avei ko'ápe ijapytepekuéra. Umi mba'e ha'e oikuaáva, umi iñaranduvéva, umi hi'aremivéva, umi karai, kuñakarai ñane ramo ñande jay oĩva ko'ápe, umívape ñahenói va'erã ikatu hag̃uáicha ñahendumi chupekuéra ha ñañongatu iñe'ẽnguéra ha ñambohasa ko'ã mitãmimíme. Ha'e ojepy'apýkuri. Ha'e ojepy'apy he'i porã ñandéve, Che ndaipotái oso, che ndaipotái opa, che ndaipotái ogue. Ha'e he'i porã ha pe he'íva, péva peteĩ mba'e tekotevẽ ñande jajapysaka porã ha jajepy'apy'arã avei peichahágui ko'ã mitã'i oĩva ko'ápe umívagui oje'opa mba'e oje'opárõ chuguikuéra ko ñande reko. Pe nahi'ãi va'ekue. Ajépa, ñande reko peẽ pejéva, ore avei roikuaa ñane ñe'ẽ, pe pene mba'etéva, pe paĩ ñe'ẽ, avei pe guarani, umíare ñañangareko va'erã. Oĩma pende pópe, pemoñepyrũma, peikuaáma mba'eichaitépa oñemongu'e kóva ko mbo'esyry, ha hi'ã peichahápe, ápe, pende rekohápe, pende rógape, pejepytaso mbarete ha pehorei heseve. Che ame'ẽse aĩ che vy'apavẽ ko'ápe mokõi mbo'ekuaahára oúva yvyja'u guive, ha'ekuéra amoite oñemoarandúva, mbo'ehára Arminio Mina ndive, pe mbo'ehára Freddy, Liz ha Cecilia ndive, ha'ekuéra avei amoite ojepytaso, ha'ekuéra hetave peikuaaháicha oky'ymi, ijetu'umie ñag̃uahẽ, jepémo péicha ha'ekuéra og̃uahẽ mokõi herakuérape ha vy'apópe ñaime ko'ápe. Che pe ipahaitépe ha'eséva peẽme ko guarani rehe tekotevẽ ñamba'apo oñondivepa. Peẽ ha'éva guarani jára voi, chéverõ g̃uarã peẽ peikuaa, ha oiméramo nahániri, ndapeikuaa porãmbáiramo, oĩkuri ko'ápe peteĩ pytagua aty ouva'ekue España-gui. Ña pende apytépe oime ápe mbo'ehára Timoteo, el líder, Luis oikuaa, 2007 kuérape ou ramo guare hikuái ha pe Cerro Guasúpe oho hikuái ha'ekuéra ojesareko. Ha oikytĩ jepe itápe peguare ha ogueraha España-pe hikuái. Ha upéi ohasávo mokõi ary, dos años, ápe guarani paraguáyope ary he'ise año ajéva. Mokõi ary rire, 2009-pe, onohẽ hikuái peteĩ kuatia rehe, peteĩ mba'e tuichaitereíva. Tekotevẽva peẽ pemomba'eguasu. Ndaje kóva ko ñane retãme, ko Paraguái tuichakue javeve, umi hi'arevéva, umi ja'étaramo hekove ypy va'ekue ko Paraguáipe, peẽ hína Paĩ Tavyterã. Pe kuatiápe he'i 12.000 años de antigüedad peẽ peguerekoha ko'ápe. Ha péva ndaha'éi jeje, péva ndaha'éi japu, péva ndaha'éi, ndaha'éi péva, pe añeteguáva hína. Kuatia rehe oñemboguapýva. Iñaranduvéva ñandehegui oĩva ambue tetãgui ohechauka ñandéve mba'éicha rupíva. 12.000 años. Ha oiméramo pende apytépe pe Biblia mba'e oikuaamimíva, omoñe'ẽva, oikuaáta katuete ko'ag̃aitéramo ñande ja'e 2024, 2024 años Jesucristo nace hague. 2024 años ramo. Ha peẽ ápe 12.000 años-ma. 10.000 años antes Jesús nace mboyve peẽma, peẽ paĩta, tavyterã peiméma va'ekue ko'ápe. Ha péa pe hi'ã opavavete añeñangareko. Ha pe Yvyja'ugua, Pedro Juan, Amote Concepción, ha pe Bella Vista Norte, Capitambao umía, jajerovu-arã opavavetéa jaikuaávo ko'ã mba'e. Peẽ peguereko pe mba'ekuaa tuichavéva guarani reko ha guarani ñe'ẽ rehegua. Upévare ore rovy'a ha ápe jajeruréta ñane ramói Jusu Papa oñangareko hag̃ua mbo'ehára Federico iñirũnguéra rehe, ikatu hag̃uáicha og̃uahẽ meme pene rendápe ha peẽ ápe pemohu'ã ko'ã ko mbo'esyry pende rógape. Javy'aitétango, javy'apátango ág̃a pe ára ápe jajojuhu jeývo ha oñemog̃uahẽvo peẽme pe mbo'esyrypaha kuatia, licenciado ha licenciada oiko vove pendehegui. Upéva rambojo'a peẽme, ani pene kane'õ, peime pende rógape, pende rekohápe, pende rehéntema oĩ ikatu hag̃uáicha kóva oho heseve tenonde gotyo. Ha jo'a jo'a vy'apavẽ mbo'ehára Federico ndéve, pe nde py'a porã, nde py'a rory, ajéva reju ko'ápe ha remyasãi ijapytepekuéra mba'ekuaa ñande jaguerekóva Ateneo ryepýpe. Opavavépe g̃uarã heta vy'apavẽ, heta aguyje, avy'aiterei aime rehe penendive ko pyharevépe. Ha amoite líder-pe ambojo'ái pe aguyje ha'e omoneĩ rehe pe ore jeju ko'ápe ikatu hag̃uáicha ñaime oñondivepa. Aguyjevetémante peẽme.